Txhob haus ntau ntau thiab mas. Sim dab tsi mas kuv haus ntau zog. Tsam no nthe nthe lawm. Hais leej ib txwm kuv thiaj li haus. Nyab ne, nyab ne, puab tsis tag kawg. Qhov no vaij mas leej twg tsis hais kwv txhiaj mas txhab lub. Qhov nej kuv txhob vam tau nyob nej yuav pab peb tam sim. Yog nej niag txiv tsis paub kwv txhiaj mas nej yuav los thais tam sim no peb cov no kuj dej. Ib mas kwv txhiaj, ob mas peb yuav laiv nej mus tsev mas. Kom noj tsau lawv qau haus cawv peb cia pab hawm tswv yim. Peb zaug na. Một hai ba rót, một hai ba uống, một hai ba cạn no ntag lauj. Tsis tau kam. Tsam tag. Yog li mas tsis kam yog. Một hai ba rót, một hai ba uống, một hai ba ua cas thiab? Một hai ba uống mas một hai ba nửa no xwb las. Peb tes mas tes peb nửa. Một hai ba. Một hai ba. Nửa. Nửa. Nej hais yuam kev tag os. Mas cauj fas nrab xwb. Nửa no, rov qab has suav, has suav rau mas ua dua. Has suav, hais kom seb txog leej twg lwm, txog leej twg lwm mas pib. Ib tug. Ib tag ua mas ua thiab. Ua tsam no tsis muaj nqaij kiag. Nej tej kuv qaug mas los. Ntsia no kuv tim kuv lawm. Yog los nas me. Yog lawm, yog lawm. Ua cas yawg hlob. Tus no yog tus yawg hlob, yawg hlob hnav ris tsho nyiaj tib si mas khaws khib nyiab xwb no na.